Navé in foi, pou in bone foi, mésyé Lafoi la manz son foi èk in grin sèl. Kriké. Kraké. Koton mayi koul. Galé i flot. Dan in vilaz té apèl Vila Kalbas, in zinzan té viv èk tout son fami. Tout demoun té kri ali Ti Gramoun, akoz li té gingn pran bann désizion difisil, parèy in gramoun. Épi sa, li té fité, sé pa koman. In zour, son momon di ali konmsa : Mon gran garson, mi vé pa pèrd aou. Alor, mèt pa zamé lo pié tèr laba Kaskad Bibon. Lé bon momon, inkièt pa. Mé kosa néna tèr laba ? Néna in lézann, i di konmsa, in gran danzé i pé pasé la kaskad. Inkièt pa ou, mi parti apar. Lo tan i pas, ziskatan in zour Ti Gramoun i oubli promès li la fé son momon. Zour-la, li désid alé Kaskad Bibon. Li pran son shomin é li mont dan shomin Moka. Kriké. Kraké. Koton mayi koul. Galé i flot. Sé alor li antann Granmèr Kal i koz ansanm li, i di ali konmsa : Ou sava, mi sava Kaskad Bibon. I fo pa ou sava laba. Akoz pa ? Ti Gramoun, tansion, néna in danzé pli gran k moin tèr laba. Bin, kosa i lé ? Oté, ou lé bien foné, ou vé vréman alé laba ? É koman ? Alor, i fo ou sa trap mon balié dan la grot Babou. Si ou la pa gagné, mi transform aou an... Kosa in shoz ? Kèl shoz ? Kan mon kaz lé vèr, mon linz lé vèr. Kan mon kaz lé rouz, mon linz lé rouz. Kan mon lang, mon fors. Ti Gramoun i vé pa transform ali an landormi. Li pèrd pa la kart. Li sava épi li rant dan la grot. Bann gro gro babou ki atak ali. Sé alor Ti Gramoun i komans zoué èk son bob. In bob mazik, mi di azot. Tout lo bann babou i kour an désandan. Ti Gramoun i trap vitman lo balié épi li sa donn Granmèr Kal. Gran mèrsi aou, Ti Gramoun. Astèr, alé ou la kaskad. Kriké. Kraké. Koton mayi koul. Galé i flot. Ti Gramoun té pou marshé trankilman kan li kroiz Loulou té pou manz in banann. Ousa ou sava, Ti Gramoun ? Mi sa rod Kaskad Bibon. I fo pa ou sava laba. Akoz pa ? Ti Gramoun, tansion, néna in danzé pli gran k moin tèr laba. Mi vé konèt si kaskad la i égzis. Loulou i désann anlèr son pié d'boi épi li désid akonpagn Ti Gramoun. D'in kou d'in sèl, zot i voi Ti Diab la pou kour dèrièr zot. Ti Diab i fé aparèt bann bèl trou dan lo santié. Alon sot ala don. É dé, koi k'i la dan la min, Loulou i amenn Ti Gramoun dési son do. Erèzman, Loulou néna son savat dé doi. In savat mazik, i pèrmé azot toush lo sièl épi évit tonm dan trou. Kriké. Kraké. Koton mayi koul. Galé i flot. Kan zot la fine kour in bon bout shomin, zot i ariv dovan in labirint. La, zot i voi Granpèr Kal. Granpèr Kal i poz azot in sirandane. Kosa in shoz ? Kèl shoz ? Moin lé blan, i bat karé dan la montagn é dan sièl. Si zot i trouv pa la répons, mi lèsra pa zot pasé. Akoz pa ? Ti Gramoun, tansion, néna in danzé pli gran k moin tèr laba. Lé dé dalon i ropran zot shomin. Zot i sava pou fé demi-tour. Toutakou, in bransh i sort dan sièl épi i tonm dési zot tèt. In payanké i pas dovan zot é alor zot i konpran. Zot i donn la répons Granpèr Kal. Ti Gramoun èk Loulou i travèrs lo labirint épi zot i sava shakinn zot koté. Landomin matin, Ti Gramoun i ariv la kaskad fatigé, sé pa koman. Li plonz son tèt dan lo épi li voi loin laba in gayar larkansièl. Mé kan li sort son tèt, larkansièl la transform an brouyar. In bébèt brouyar i anbar ali lo shomin. Épi li di konmsa la : Amoin mèm lo danzé pli bébèt ke tout, ou la pa ékout kosa banna la di aou. Astèr ou sa kout amoin. Kriké. Kraké. Koton mayi koul. Galé i flot. Mèm moman, Ti Gramoun i antann lo bri in moto épi li voi son dalon Ti Dragon. Sa-la i anvoi pou li bann linèt anti-brouyar. Bann linèt la i lans bann réyon dési larkansièl ki mèt a kri son doulèr. Ay, ay, ay ! Épi d'in kou d'in sèl, larkansièl èk lo brouyar i disparèt pou touzour dan lo la kaskad. Final de kont, Ti Gramoun i artourn dan son vilaz Kalbas anons la nouvèl. Zordi, apartir tout va gingn pran shomin kaskad Bibron san krint rankont in danzé pli gran ke zot. Kriké, kraké, Touma i koul, galé i flot. Zistoir lé mantèr, Lapin moin lotèr, Sa bann marmay, Lékol Tamarin, la parti rodé, fin fon zot limazinasion.